Andai kata geubri punyueng tanyoe lé Allah Taala lagée beusawa, hai dong sibantai beureutoh. Meunan cit andai kata Allah Taala geubri punyueng tanyoe lagée geureupuk, hai tamita laén ku, siuroe limong goe bayang dong. Watée keurup buka. Tapi Allah Taala, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah Taala geucipta manusia dalam sebagus-bagus bentuk. Geutanyoe kan, meunyoe kheun Al-Mukarram Abu Tu di Blang Blah deh, ubena makhluk Allah kheun Abu. Mandum-mandum geubri ku lé Allah. Ha? Cuma tergantung payangan paneuk. Geutanyoe manusia na iku teungku. Nyang tuleueng punggong na iku. Cuma iku geutanyoe hana geutarek u luwa. Sangkira geutrok luwa iku, kiban hi teungku. Meuseu ku imum ngon seumayang ku. Iku luwa, wet, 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 luwa. Kiban hi. Ha? Geuék Honda, meuseu lakoe droen ék Honda teungku. Mudah droe, neubiduek iku nyan. Kira-kira putra keunoe. Tapi alhamdulillah, Allah Taala hana geupeugah tanyoe meunan teungku. Beda ngon makhluk-makhluk laén. Ha? Makanya disebut oleh Allah Taala dalam surat At-Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nyang keujeuet nikmat Allah cukup le teungku. Kah. Nikmat Allah nyang paleng rayeuk nyang bi keupada geutanyoe hai mak adalah nikmat ijad dan nikmat imdad. Peue nikmat ijad, makna ijad, peujeuet dari hana keu na. Tanyoe phon tan, dudoe lahé keunoe teungku barô na. Dudoe imdad, maté, woe bak Allah bak teuh. Asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Tuhan peuteungoh u padang mahsyar. Nyan. Kah. Lheueh nyan barô nikmat iman dan nikmat Islam. Seulaweuet deungon saleuem hana tuwoe cit keupada sidroe peumuda padang pasir nyang udeb di teungoh-teungoh donya, nyang udeb di teungoh-teungoh padang sahara, nyang gantengnya luar biasa. Siapakah beliau? Yaitu Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka lheueh buta roda pikiran tangkurak manusia, dari alam nyang bah patong Lata dan Uzza dan Manat keupada alam nyang bah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari alam ék unta keupada alam ék Vespa. Dari alam jieb ié arak keupada alam jieb ié Fanta. Hana tuwoe cit keupada al-sahabat beliau nyang sabe-sabe geurayueng siôn bendera nyang tuléh dua boh tulisan kalimah Allah, yaitu kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan meunan cit kata-kata takzim wa takrim ulôn tuan pertama sekali kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama nyang muktabar, nyang mantong geusinggahkan umu lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang mana ulama nyoe siraja wa munira, lampu di kala kegelapan dan ibarat payung di kala kehujanan. Makanya deungon na ulama, tapeutolah ulama. Geutanyoe kan pajan teuingat ulama. Mak, hai, pajan teuingat ulama. Ha? Neujaweueb hai. Pajan teuingat ulama? Watée ka meuninggai. Nyoe watée meuninggai abu nyoe, meuninggai abu jih, barô teuingat. Lagée meuninggai ulama tuha di Bireuen, Abu Teupien Mané. Nyan barô teuingat. Aduh, nyang kheun lom, "Ya Allah, sayang sare ulama ka woe bak Allah, ka meuninggai. Hana lé lampu donya ka seupôt." Lom lheueh lheueh ka hana thèe. Makanya mak, deungon na ulama tapeutong ureuëng nyan, tapeugleh jahé tacok iéleumé, sehingga deuhlah sumusul makrifah, mata uroe makrifah. Ya, leubeh-leubeh lam gampông le teungku, le gurée dan le para alim ulama, hana mungken hana, leubeh-leubeh inoe di Cot Badak le that. Le umi, le santri. Ladôm nyang santri juga mi, le santri mi, oh, le ngku. Mana soe peurumoh? Meuka. Dan kata-kata takzim ulôn tuan selanjutnya kepada gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia nyoe, Nyang han mungkin ulôn tuan sebut nan satu persatu. Dilikot nibak nyan kepada Teungku Imum Nasah ataupun masjid, dilikot nibak nyan Bapak Eusyik Gampông nyang sangat geutanyoe cintai nyoe selaku pimpinan gampông, dilikot nibak nyan kepada tokoh masyarakat, tuha peuet tuha lapan, tokoh pemuda, dan wabil khusus penghormatan takzim ulôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia nyoe. Nibak malam nyang sangat mulia nyoe, lé tanyoe dari bunoe cot uroe kon ka taadakan saboh acara, yaitu memperingati uroe lahé Nabi. Nibak malam nyoe ka tasambong deungon namanya dakwah Islamiyah. Walaupun tanyoe, meunyoe geupeugah lé panitia bunoe, tanyoe tarencana tok untuk peuduek maulid. Tapi ka keundak lé Allah Taala, ka beudôh kudrah kuasa Allah geuthok bak até tanyoe, sehingga ka tapeuduek saboh acara nyang watée malam lagée rupa, yaitu dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi. Peue tujuan tanyoe peureuet uroe lahé Nabi? Tujuan tanyoe adalah untuk mengenang sejarah-sejarah Nabi dan untuk tacok suri tauladan bak Rasulullah. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, mak. Droeneuh beudôh rumoh jak keunoe peue tujuan? Beujujur jaweueb. Ha? Deungoe dakwah, awak tangieng untuk padum droe nyang woe. Nyoe nyang yo teupeu tinggai droe panitia polisi nyoe. Peugah. Ureuëng jak dakwah hai mak akhé jameun le macam. Ladôm na jak dakwah, geujak deungoe lagu. Ladôm na jak dakwah, geujak eu lucu. Ladôm geujak dakwah, geujak eu ganteng teungku. Nyan eu lucu droe. Meunyo nyan niet neujak bak dakwah, na idin mak. Neujeuet neuwoe hana peue-peue. Dan teukeudi neuwoe pih han tumbon ku, han woe pih han picut lagée thot. Miseue neuwoe mandum tinggai droe sidroe di mimbar. Han picut cit lagée thot badan lagée tangen hi. Adak han woe pih han tumbon ku ilôn. Maka malam nyoe lôn harab bak droeneuh mak. Alhamdulillah, Allah Taala ka geupeudeuh saboh kudrah kuasa. Lôn malam nyoe ka beutatap wajah deungon masyarakat gampông Cot Bada Barôh. Alhamdulillah. Lôn harab bak droeneuh mak, lôn beudôh bunoe di Kuta Krueng deungon gurée lôn jak keunoe, lôn harab bak droeneuh bék na reuncana neupeutinggi-tinggi lôn dikeue. Kiban beunggi-nggi, idroe kubeudôh di telepon keunoe kujak. Mubu hana po baju keunoe, lôn keunoe baju. Trok keunoe woe rumoh keunoe. Meunyoe reuncana peutinggi-tinggi, bék ateueh mimbar tadi, u rumoh neujak. Neumé saka seperempat, ideh neupeutinggi-tinggi lôn mantong. Bék inoe malée. Beuka lôn tanyong bak droe, na siap malam nyoe deungoe dakwah? Siap? Beutôi? Bi? Oh, tangieng tu. Nyoe bi neuwoe keu lé ureueng yue. Ayo wadong ikeu sidroe keunoe. Beuka. Malam nyoe sama-sama lé nyoe taperingati uroe lahé Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah neukheun dalam saboh hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saya, Allah Taala geuutus lôn keunoe lam bumoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Watée geukheun akhlak, na ulama tafsir geutafsir hadis tersebut, makna akhlak teubagi dua, khalak dan khuluq. Peue makna khalak? Khalak ata i luwa, khuluq ata di dalam. Toh ata i luwa, muka geutanyoe. Toh ata dalam, hati geutanyoe. Tapi manusia kebanyakan nyang le dipeulagak, nyang le dipeureumeun tok khalak, tuwoe dipeureumeun nyang namanya khuluq. Neueu berarti aneuk dara kan watée muka krot-krot, bloe pon boh. Pon, pon ajeuen mirkhon nyan boh. Pleu pon bak muka. Ha? Ipeugah barek lama mé taboh pon nyan terlihat 20 tahun lebih muda. Droeneuh mak nyang tuha-tuha neupaké pon nyan iwoe keu muda keulai. Droe keu nyak nyang dara-dara iwoe keu manyak keulai. Nyoe nyang yom ipaké awak nyoe. Bai woe bak thot. Na umu 15 thon, payah mutang 5 thon lam pruet mak jadi bilée. Nyan kok. Makanya hati-hati pakai phon nyan. Hai. Itanyoe uroe nyoe sibuk, itanyoe tacok produk manusia. Tuwoe keu ata Allah. Nyoe lôn peugah mak, meunyo ata Allah hana meucih pakai phon tadi, nyoe lôn peugah malam nyoe. Neusikalon wajah ulama, neusikalon wajah gurée, neusikalon wajah teungku, putéh-putéh berseri wajah ureuëng nyan. Na geuboh phon ureuëng nyan? Na geuboh Nivea Men ureuëng nyan? Na geuboh Lovely ureuëng nyan? Hana. Putra cit ureuëng nyan nyang geuboh sabe muka. Iyo. Iyo dua. Makanya cerah muka. Nyoe keunoe awak nyoe. Mamèh-mamèh rasa ie madu, leubeh lom mamèh ie muka teungku. Hai keunoe awak nyoe lôn na uphon peugah mantong. Neusikalon wajah ulama, lagée wajah Abu Mudi, wajah Abu Kuta, kiban gleh-gleh neukalon. Itanyoe tacok produk manusia, pakai phon, siat itu, itu lagée that lom. Geupeu pakai phon, nyak gadôh komodo. Padahai lé komodo meuruwa. Oh, komedo, hana komedo, hana pakai. Alah, gop-gop salah. Ha, neu. Teuingat lôn awai nunggu. Allah yarham Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila sidroe waliullah. Peurjalanan gobnyan geupeuet mata trok u Arab. Plak, peuet mata, plak, geupeuet u Arab trok. Idong saboh, plak, dapeuet sigoe. Plak, dia tu, sapoh 10. Geupeugah lakoe, "Hayo, teuh dam lé." Ha, ka geudua. Ka geudua jipop inan. Ka lagée cangguek meusie ujeuen. Nyan ureueng inong ôk geuriting ngon pelet. Ya bah nyang ka siblah. Bajée oblong mukah gitiek, ija krong aneuk iték. Padahai daeu nyan beureuséh, teungku gata yub picong krieng. Hai kon mandum sibagian, bèk beungèh keu lôn, lôn nampu. Lôn nyang sapeue nyang peugah lé. Beukah. Abu Ibrahim Waila peurjalanan gobnyan teungku geujak ngon gaki talo moto uroe nyoe, talo kapai uroe nyoe. Model-model peuet mata ka trok u Arab, model-model peuet mata ka trok Jakarta, nyan ban tajam geujak. Tapi nyang hayeue Abu silop hana geupakèk. Ikheun lé aneuk, "Abu, silop ka lôn bloe, Abu, neupakèk, bèk neujak ngon tapak, tutong aki neuh, teusie aki neuh ngon peungaca." Geukheun lé Abu, "Lôn hana peureulèe produk manusia, lôn peureulèe ata Allah." Cukup lhok haba Abu nyang peunoh makna. Toh produk manusia, silop. Silop kiban silop. Silop maken tasôk, maken tasôk, maken lipéh. Nyoe bukon. Tupo silop nyoe nyang neusôk keu debat. Sipeuleumah lagèe kubloe keu malam nyoe, hana péng mutang. Hana. Silop maken tasôk, tapak maken lipéh laju. Makanya dari zaman pang nuti aku minta oleh dia bak bingung boleh. Tapak kali. Tapi meunyoe tapak droe teungku tajak ateueh tanoh, ateueh jalan, maken treb ka maken lipéh hati dia. Maken teubai. Ukuran dia tamak aki, aduh, ya masya Allah, lagi tamak getah jane. Nyan malam silakoe deungon inu kan watèe cukéh aki bagi peurumoh, tingak peurumoh nyoe peue lé, kulét meuruah bagi lakoe kèe. Hai nyang beudôh peugah dum nan gata. Ha? Pula maki di aki lheueh badai cua. Beukai lé. Nyeureuek ureueng agam beuria aki. Nyeureuek keudroe curong. Nah. Macam tak kai ureueng. Beuka. Nyan lé. Nyang ulôn tuan peugah adalah Abu sendiri hana geucok produk manusia, galak that-that Allah. Neueu mati. Makanya ureueng lawét nyoe keubanyakan nyang le that geupeubèrèh muka, tuwoe geupeubèrèh até. Padahai até keuh peureulèe. Karena até ngon mata leubeh tajam até. Han patéh? Hai. Han patéh? Leubeh tajam mata até ketimbang mata ulèe. Contoh. Idroeneuh kan na tom jak-jak Masjid Raya Baiturrahman? Kon Masjid Bireuen, Baiturrahman. Oh, na. Meunyoe neudong inoe cét bada, neungieng masjid nyan, deuh mata. Deuh mata. Han, meunyoe bayang até, deuh. Nah, tajam mata até mata ulèe. Tajam mata até mata ulèe. Contoh laén lôn peugah. Sidroe ureueng inong geucrông eungkôt bak dapu. Pane mungken geucrông eungkôt lam kama teuma. Geucrông eungkôt bak dapu, watèe geucrông eungkôt meusingoh aweuek, pura-pura aweuek, peue na jeuet aweuek. Nah, meusingoh geucrông eungkôt bak dapu. Teungoh-teungoh geucrông eungkôt, iklik aneuk lam ayôn. Watèe iklik aneuk, geucok aweuek saléng tiek. Cam dak tiek aweuek. Geujak u likot keudeh ayôn aneuk. Lheueh geuayôn aneuk ka seungab, geuriwang lom keudeh bak dapu, geujak crông eungkôt lanjut lom bunoe. Trok dapu meuhireung treuk. Ho ka aweuek kèe, kon na ka peuduek nyan. Kèe sakét até, ho aweuek bunoe. Aweuek lagèe tiek aneuk kalon. Ho aweuek ka. Oh, ma that cah. Eungkôt ka masak. Ka itam siblah eungkôt. Ka lagèe itak lagèe leundeue. Kiban cara nyoe eungkôt ka masak. Kiban cara. Trok ngon manyak saboh yue ubit, aneuk i rumoh yue ubit nyang onoe. Dikheun lé aneuk, "Mak, uta-uta lagèe heli na pala bangan." Kah mak, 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 gara kah weuek kèe gadoh. Peue weuek, peue weuek, gara kah weuek lôn hana lé. Aweuek peue lé? Aweuek miyueb. Eh, hana ngon crông miyueb. Oh, eungkôt. Malam tiep man, aneuk ku keumpat goe. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Na jiôh mata ngon tiek? Na jiôh mata ngon tiek? Tapi han deuh kalon aweuek nyang paléng tiek. Nah, nah, makin tajam mata até mata ulèe. Contoh laén, nyoe contoh ureueng inong, nyoe contoh ureueng agam. Peue-peue contoh lam nyoe. Ureueng agam geumutoh. Ureueng agam peurabot. Watèe peurabot biasa ka na genset sikrek. Pulpen ataupun peudai kheun pensil. Pasti na, watèe peubuet méh gob, peubuet meja gob dan sebagainya, na pensil sikrek. Ya. Lheueh jeuet-jeuet nyan, jeuet-jeuet nyan trok rumpok rumoh, keu rumpok rumoh. Hai ho keu. Na lôn nyang pat. Tapi ulèe upi-upi empat nyoe tajép ié lé, untuk talanjut lam peulai. Gèt meurok ié na ju. Lheueh jeuet-jeuet nyan geubeudôh ya jép ié nyoe. Geucok genset nyan, geubeudôh inoe bak piôh. Ya jép ié. Ya jép ié. Na ié na nunggu jép ié nunggu. Ka jép ié. Nyan na tapeungon hana meujanji ié. Ka keuh pensil meunoe mantong bak punyueng. Keunyan ka lheueh jép ié, alai gisa lom jak peugöt meja gob nyang gohlom lheueh. Troh keunan teuingat ngon uma ho ka pensil bunoe. Pat geubrok genset, mantong inoe geubrok, hana teuli ho ka. Geulop keunoe tan, geulop keudeh tan, geungieng keunoe hana, geungieng keudeh pih hana. Geucok labang geuceue-ceue. Han puih cit labang hana meuri. Ban cara lé nyoe droe lé pensil lé. Trok manyak ikut. Peue neuh apa? Peue apa? Orang kan pensil kena ada kan saya deh. Ada nak miet beutôi. Ayo kele bèk han lheueh buet geujak aju bak keudè dua laén. Ikut bak keudè. Hai, kami pensil di keudè. Keu rumpok keudè. Peue pensil nyoe dum? Jak kula. Peue jak kula, kula. Intong peugöt mari gok meunan lheueh lom nyoe, pensil dua lé gadoh. Simeng nyoe sikrek laén, nyoe bloe laén, sikrek. Nyang bak ulèe putra? Aneuk ku keumpat goe. Padahai pajoh mata ngon pensil bunoe. Cukup toe, tapi bisa saja han deuh kalon. Nyang jeuet até leubeh tajam ketimbang mata ulèe. Maka nyang peureulèe that nyang tapeugléh até, bèk keunong peunyakét até. Meunyo ureueng na peunyakét até, peunyakét iri, dengki, hasut dan sebagainya, nyan ureueng nyan jangankan tamong syeuruga, bèk syeuruga neumpok com meunyo na peunyakét até lagèe nyan. Leubeh-leubeh lam gampông adu. Ha? Watèe na geuwoe teungku lam gampông peudong dayah, sikana yue peugah haba tanyoe. Pane na peudong dayah pun apaih péng. Sikana yue haba. Hana watèe teungku bloe Honda, sika tinggi darah daripada dong, kok laju. Watèe teungku bloe moto, setrok deh rubah langsung. Idroe ku hireuen lé teungku. Teungku kan Honda han jeuet geuék, moto han jeuet geuék. Adak jeuet teungku ngon keueng trok jak teungku dong. Alah kiban ureueng. Gob seunang idong teungku-teungku ka kaya. Ai tengok, yo, dah teungku kaya, alah kiban. Padahai aneuk teupat teungku dah jok jabu. Nyan, bang. Beuka. Makanya peureulèe geutanyoe untuk tapeurbaik, untuk memperbaiki até geutanyoe teungku. Supaya nyak gleh bèk kuto. Ka. Kiban cara peugleh até teungku? Cara peugleh até lam kitab Al-Majalisus Saniyah na geupeugah. Halaman nyoe kon 23, 25 darot nyan. Wa salahul qalbi fi sittati asya'a. Jroh até manusia bak nam boh peukara. Yang pertama, qiraatul Quran bi tadabburi. Baca Quran dengan tairingkan makna. Meunyoe ulôn hanjeuet makna, Bèk ngiring makna, neueu mak nyan baca nyan mantong. Bèk lagèe ureueng seumayang, kan, seumayang laju, lagèe até ho laén. Ada ureueng seumayang nangko kan, ipat di uta krueng, até ho jeunieng. Meuseu ureueng seumayang cek bada, até u Pantai Labu ho. Itu hai pike kan, na ureueng seumayang lam meunasah nangko. Biasa meunasah jenda keuruhung lagèe nyan. Ha, seumayang keu barat keudeh, pane keu timu teuma. Alan dikeue meunasah nangko na nyan saboh nyan, na jeundela ruhueng blah deh busô. Nyan. Rupa jih ikeue jeundela nyan nangko na jalan, jalan lam gampông wét-wét. Meulewat treuk mugèe eungkôt, bru lewat mugèe eungkôt, ipok namiet, pham rubah namiet nangko ipok. Ibeudôh mak miet ikon treuk. Kiban cara lé kah meuhona lé? Aneuk gob ukok. Nyan ureueng nonton meuh kalon, kalon. Nonton meuh kalon. Abah baca ayat Fatihah. Geukheun lé ureueng gampông, aneuk droe salah. Lé mak namiet. Pane aneuk droe salah? Droe salah, raga ubaya nibak lam gampông. Sakira honda tok neuba, neuboh eungkôt lam bagasi. Pane na keuneuk lôn? Nyan abah. Kam dawa-dawa, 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 lheueh seumayang, beudôh jak aju. Hai! Kon bèk eungkôt salah, aneuk droe salah. Keu lé mak namiet. Pakon peue kah? Ikei lam seumayang na kalon meunoe. Nyan ban tingkat seumayang geutanyoe. Lam seumayang bisa geukalon soe salah, soe beutôi. Meuritat seumayang hana khusyuk. Meudeh ka hana khusyuk, tingkat bunoe seumayang mantong, bèk tingkat ulèe. Lah pih khusyuk nyoe sunat kon wajéb, sangkira wajéb mandum han sah seumayang. Imam Al-Ghazali gobnyan geubeurpeundapat bahwa khusyuk wajéb. Dudoe bak siuroe geuseumayang gobnyan, geuseutôt lé adék likot. Gobnyan imum, adék makmum. Rupa jih lam ceulah-ceulah seumayang na hana khusyuk gobnyan. Lheueh seumayang kheun lé adék geuh, "Hai bang, kiban cit neupeugah lé droeneuh wajéb khusyuk, seudangkan droe mantong hana khusyuk seumayang." Nyang kinan barô teubiet huköm sunat ngon khusyuk hana wajéb. Man sakira wajéb khusyuk kiban hi nyoe, meusidroe han sah seumayang. Padahai kon huköm nyang tairingkan makna, adapun tairing bacaan, khusyuk insya Allah. Ada han brat that kan 50% na. Watèe neukheun doa iftitah na, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin." Inni wajjahtu, lôn hadap wajah lôn, tairingkan makna. Insya Allah khusyuk. Nyoe kon, ladôm ureueng kon geuringkan makna, bacaan mantong bagah-bagah tu. Meutuléh doa iftitah, "Inni wajjahtu wajhiya." Kan kon? "Ini wajahku, wajah dia." Kiban lé seumayang, kita mau. Padahai meuiring makna, insya Allah khusyuk. Ada han that ikan na. Inna salati, sungguhnya seumayang lôn, wa nusuki, dan ibadah lôn, wa mahyaya, dan udeb lôn, wa mamati, dan maté lôn, lillahi rabbil alamin. Kepada Allah sekalian alam. Nyan lagèe tairingkan makna khusyuk. Meuhanjeuet makna iringkan tabaca nyan mantong. Inoe bèk lé tapeugah tairing nyang tabaca nyan. Bacaan mantong salah. Ya kan? Salah bacaan. Salah bacaan. Lagèe toh Fatihah. Meutuléh lam Fatihah nangko, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Akan Droeneuh Allah kamoe seumah dan akan Droeneuh Allah kamoe mita tulông. Nyan makna droe nyang beutôi. Itu nyang salah baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan mata uroe. Nyan keu makna. Akan mata uroe nyang kamoe seumah, langsong isé makna. Nyan nyang peugah lagèe nyan na. Leubeh-leubeh ureueng nyan lom meutuléh nan, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok lé Droeneuh Allah akan kamoe akan jalan nyang lurus. Bèk sisat. Kita kon, "Ihdinas siratan mustaqim." Kon siratal, siratan. Meunyoe siratal jih makna jalan. Meunyoe siratan, nyang takalon lam kamus, makna jih sabieng. Ihdinas siratan mustaqim. Neutunyok lé Droeneuh Allah akan kamoe akan sabieng beupanyang. Pajan panyang sabieng sicikok lagèe nyoe pai. Trok keunan ngon ureueng. Saja salah ureueng-ureueng beuseumayang. Lagèe duek antara dua sujud, na salah tu. Leubeh-leubeh lôn dong imum na salah cit. Bak nyang dong imum kon malaikat ureueng teuma. Makanya dong imum nyoe kan harus teungku nyang jeuet-jeuet teungku. Nyang kon teungku bèk tadong. Meudroe dah dong jaweueb, bajra dah jaweueb goe. Ladôm na imum macam-macam. Ladôm kon bak imum bak bileuk kon masalah ladôm. Watèe kamat na, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Date imum pun siju. Kamat. Ha, biasa. Ladôm na azan macam-macam ku. Ladôm na azan irama, irama tumplah azan. Biasa watèe suboh. Daerah kamoe sering that deh. Inoe hom, insya Allah inoe hana lôn tunggu. Di kamoe sering that deh. Model azan suboh yo ada nyang basah. Irama tumplah pakai. Allah, Allah. Mana gairah ada nyang basah? Tapike cit ka ureueng seumayang biasa, tapike ureueng seublah. Cihi ju. Asyhadu an la. Hai, tapike. Abéh rusak ureueng. Nyan lam buleuen puasa lom. Hai, tapike. Ladôm na nyang dong imum pakai mik bak daku inoe, mik nyan. Oke, mi daku. Watèe baca ayat pendek, biasa le salah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abidun. Kalau kau ingat nama tu. Latih makmum likot, puwoe ka cawa-cawa di timur. Deh ka bangai droe ka yudai ngomong deh. Hai dah leh, alah, oke, oke. Lakum dinukum waladdallin. Kai tadi lah. Habisnya tunggu. Ulih tu nak kita saju. Amin. Saboh rakaat dua go amin. Tengok dua boh rakaat dua go amin. Gian saboh. Rakaat kedua lagi lom. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaytuni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Tinggal nyoe ujong pukon. Alah, keuliwang lé wa boh ayat tu. Tsumma radadnahu asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Allahu Akbar. Urang wattini ujong wal asri. Makanya hék that teungku meuhana ileumèe, kok brat hék. Makanya peureulèe ileumèe. Leubeh-leubeh meudoa. Nyang meudoa biasa kan sering that bak Samadiyah. Ladôm ai deuki bak Samadiyah muroh tadoa. Leubeh-leubeh geutanyoe, leubeh-leubeh ureueng-ureueng hana beuet dum. Watèe Samadiyah na, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam jalid wa lam julad." Kiban lam jalid wa lam julad? Nyan manyét nunggu ikheun beureya. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ikei bèk Samadiyah hari gayong beutôi. Nyan keu lé manyét. Manyét jatah hana gadeuek gara-gara kulhu nyoe gadeuek manyét. Jadi ka ureueng gampông ka beutôi dan cepat manyét. Nyang salah nyoe. Model-model keu lam jalid wa lam julad. Meunyo lagèe Samadiyah, bèk Samadiyah hari jak baju kueh. Woi udeh. Buku teuma na kon pahala trok, kon saat trok. Baju kueh mantong na cit trok pahala sedekah mantong. Meurôh dan Samadiyah. Leubeh-leubeh dum doa nunggu. Maki doa kan nyang hana mupeue bèk na amin, meuramah nyoe. Doa beuglah-glah, beuglah-glah doa. Bèk doa ujong tok ni lah. Allah, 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 innaka la majnun. Mandum pungo mana jih. Amin. Nyoe bemo. Maki doa nyang hana jeulaih, bèk neukheun amin. Bahaya. Biasa doa ujong tok sagai nyang jeulaih nunggu. Urang hana jeulaih. Allah, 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 karina. Allah, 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 kuku bima. Kuku bima. Kuku Peubuet buku iman sama dia. Allah, Allah, keurupuk anak, keurupuk baca. Göt that mudah. Keurupuk, keurupuk keunan. Makanya doa hana beutôi bèk neukheun. Keurupuk keunan. Oh, kuima, kuima, tak bak ureueng kupi dalam, buet dalam amin. Ha? Leubeh-leubeh ladôm kon nunggu doa lam buleuen puasa. Kon panyang lam buleuen puasa. Ladôm ceumeurôh tan ujong tok kan. Karidin. Sidin. Allah, betadin, betadin. Kubuet betadin lam doa taraweh. Makanya peureulèe ileumèe hai mak hai nyan. Makanya aju aneuk u dayah. Nyoe di Cot Bada nyoe na dayah mungkin tan. Kah hana dayah ét balè pengajian na. Teungku ramè inoe. Salah saboh Allah geusayang saboh nanggroe, geusayang saboh gampông, geukirém lam gampông nyan sidroe teungku, geukirém lam gampông nyan saboh dayah. Mé lam gampông tanyoe na teudong dayah nikmat paleng rayeuk bagi tanyoe, beuteupeue lé droeneuh. Makanya sayang teungku, sayang dayah. Kiban sayang dayah, neubantu. Man teungku lôn gasien hana péng teungku, neubantu teunaga. Man teungku teunaga hai ka lapée tuha, bantu meudoa. Doa hana mungkin, hana mungkin hai. Kecuali boh. Neubantu teungku. Karena geupeugah lam kitab Matla'ul Badrain, "Man a'ana aliman au muta'alliman walau bi syurbati ma'in." Soe-soe mantong nyang tulông ureueng além ataupun ureueng beuet, walaupun ditulông nyan saboh glah ie putéh, faka'annama, maka seolah-olah ureueng nyan binal Ka'bata sab'ina marratan, seolah-olah gobnyan lagèe beudong Ka'bah 70 goe nyan barang rayeuk pahala. Makin neusayang ureueng beuet, neusayang keu teungku lam gampông. Geutanyoe adak beungèh-beungèh teungku, teungku cit angén. Tapi teungku gak rakai, geutem jak lom. Mungkin teungku mujak, ha? Makanya hanjeuet teungku. Macam-macam lam gampông ku, hai teungku leupah hai peurunoe aneuk tanyoe. Nama binan nama nyang peurunoe, binan, lhèe boh marbuya. Ha. Peumangat peurunoe binan, ha? Pruet-pruet suet daripada peurunoe. Idroe teuingat nangkui gampông. Watèe woe-woe dari dayah nangkui kan, yue seumeubeuet dah aneuk manyak. Ubé nan, nan manyak. Leubeh boh timon ureueng. Ya, na dah buka pisang. Yue peurunoe. Neupeurunoe teungku tian, cuma lé peurunoe aneuk miet that, peutrai beuet Iqra. Lôn ék malam nyan lôn peurunoe. Nyan cuma lé ramé nangkui nyan, itu. Man manyak keu macam-macam trok cuma lé. Nyan purih kurang ngon tinyok kitab ka sikrek ku saboh pempoh bak watèe. Leupah jai, bagi ngon kah sikrek, kah mana lagi. Nyan teungoh-teungoh seumeubeuet keunan. Anakum, banakum, ikut dia tu. Teungku. Ikut likot. Ipoh lôn. Beudôh dan teungku buta likot. Hai. Ipoh-poh gob dosa tu. Kan gob kaya buet. Buta lom peunoh lom nyoe. Ba tabari ba, ba yu bari bi, ba tabari bu, ta tabari ta, babi buta. Teungku, ikut teungku jih lom. Nah, oh, teungku, icok pungong lôn ngon purée. Karuhung raja krong. Nyang peukateun aneuk miet, peukateun aneuk manyak binoe. Nah, oh, teungku, kong darah beuleubô, icok lôn lé jih nyan. Buta tanyoe, han cok-cok gob, dosa pane jeuet lagèe-lagèe nyan. Ilah-ilah gob, beuet ju. Peunoh lom tanyoe. A anna, bi anna, ta anna, teungku. Ikut teungku jih lom. Ai tuha. Leupah hék, teungku keunan malam kan diarah ék aneuk tanyoe. Padahai aneuk tanyoe lahé tan lé gobnyan. Aneuk gobnyan kon. Tapi geutem diarah ék tu. Nyan geurah ék kan bungong jitok ada lieu dah geurah. Ukuran kamu beruah bak aleueng tu ka lagèe pulak bak jagong. Alah luwat lom nantang cantong kalon. Alah luwat teungku ada sampai abeuek rumoh. Buka. Nah, nyan ban perjuangan teungku. Teungku seumeubeuet beda ngon guru sikula. Guru sikula walaupun hék-hék kan, na gaji gobnyan. Teungku hana. Pakon teungku hana gaji? Karena teungku gobnyan geukeureuja bak Allah Taala. Gaji bak Allah cok. Lagèe nyang geupeugah lé Abati di Buta Krueng. Makanya tasayang Teungku, bèk takheun barang peue. Hék geupeurunoe aneuk tanyoe. Geupeurunoe akhlak aneuk tanyoe. Geupeurunoe ileumèe aneuk tanyoe. Makanya tasayang Teungku. Ka han ék tabantu ngon harta, ka han ék tabantu ngon teunaga, setidak jih tameudoa beuna gurèe nyan. Nyan mana? Hai mak, droeneuh miseue, droeneuh miseue. Watèe-watèe meuninggai ureueng lam keuluwarga, lam keuluwarga, watèe neupeudeuh peura'i, bak soe neuyue, bak teungku peue bak pancuri kaméng? Bak soe neuyue? Bak teungku. Ladôm na ureueng kheun lom, peue jak beuet, hana ujong, hana masa depan, hana pat pakai. Sidroe pernah kudeungoe bak punyueng ureueng nyoe. Awak kuliah kheun ku, ikheun lôn. Watèe lôn duek bak keudè dikheun lé awak nyan, "Teungku, peue jak beuet nyang ka jak mantong hana pat pakai dong," kheun lôn. "Hana guna jeuet Teungku, hana pat pakai," kheun. Lôn seuhôt sikrek deungon nada nyang leumbot. Leumbot insya Allah. Mau dari ngon Teungku song-song. Lôn kheun sikrek. Hai nyak meutuah, beutôi lagèe gata peugah, hana pat pakai. Singoh watèe maté mak neuh, watèe maté yah neuh, bèk bak teungku neuyue seumanoe, bak dosmir neuba. Nyoe watèe maté mak bak tanyoe seumanoe. Sang-sang nyoe cit. Buet tanyoe lheueh-lheueh kongé. Jak peugah teungku hana pat pakai, watèe meuninggai ureueng chik, musibah i rumoh, teungku jak mita. Hai, kira ai droe kan. Lôn kheun lom sigoe treuk. Meunyoe droe ka peugah teungku hana pat pakai, watèe meuninggai ureueng chik keuh, bèk bak teungku seumanoe, bak laundry neuba, neugosok bacut. Mandum-mandum buet teungku. Watèe undang teungku-teungku neujak rumoh, teungku na musibah, jak teungku rumoh. Trok rumoh peutrayoe phon, priek gaphan. Lheueh priek gaphan, seumanoe. Lheueh seumanoe, lheueh seumanoe, balot manyèt ngon gaphan. Alèh nyan seumayang ka teungku lom. Teungku, neutalkin buet droeneuh ka teungku lom. Teungku, neubri manyèt di droeneuh bacut ka teungku lom. Teungku, neumalam samadiah bacut ka teungku lom. Teungku, kiban cara dudak kafarah nyoe ka teungku lom. Teungku, neumita aneuk miet sigoe yue beuet kubu ka teungku lom. Kon hana ureueng teungku yue beuet kubu bawa main chip ka hana. Oke, ada kok chip langsung sakit bukan tiada sakit. Na tom neukalon awak main game beuet kubu. Na gah tom ayo. Hah? Hana, teungku jak cok, teungku diundang, teungku disawa yue jaga kubu. Nyan, teumho pakai teungku. Ikheun lom teungku hana masa depan, teungku hana masa depan. Ci kalon meulasah, nyang gok-gok ulèe meulasah dan imum soe sabe. Pancuri kaméng keu teungku. Na tom kalon teungku nyang dong imum meulasah, tukang becak. Hana, trok bak beutôi manyak buet teungku. Pada dawa gampông telepon, "Assalamualaikum, Ngku." "Waalaikumsalam." "Pat noe?" "Na di rumoh." "Singoh beungoh na buet nyoe Teungku." Ban beungoh ada buet nyoe. Beutôi Teungku, "Apa hana? Pane na buet ngon beungoh, leubeh suboh ni na ida bubuet." Pada preh deungon dawa lé, "Oh Teungku, paih that, mi hana buet ngon suboh, neujak u rumoh Teungku, neumeudoa bacut na khanuri thon." Nyan beudôh Teungku, Teungku poh 7 ka trok u rumoh. Nyan geukheun, "Teungku, bak awai neujak, bèk neujak Teungku." Nyan poh 7 peumeunti pèk u rumoh. Teungoh 8 na 40 lom. Duek Teungku preh Teungku na. Limong goe Teungku, gohlom lé duek ida. Teungku nyang pat nan, Teungku neusamadiah bacut keu ahli bait, neusamadiah bacut ureueng chik lôn gawoe bak Allah. Semoga troh pahala untuk menebus dosa gobnyan. Gèt keu Teungku. Cok doa. Lheueh doa, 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 doa Teungku. Ya, Teungku, bèk lé neuwoe ilèe Teungku. Neubeutôi aneuk miet ya. Untông pih na beutôi ureueng tuha. Neubeutôi aneuk miet ya. Oke Teungku, uma bèk bak lôn, bak ureueng laén mantong, karena malém-malém gob ngon lôn. Bèk Teungku bak droe nyoe. Bèk bak ureueng laén mantong sama cit. Lôn culok jaroe, gob culok jaroe cit, hana mungken culok aki. Bak ureueng laén mantong. Bèk Teungku, lôn bak droe nyoe Teungku. Keunan droe nyoe ban woe dayah. Karena ka geulakèe hana geutulak lé. Nyan Teungku peuduek idang keu Teungku saboh, lam idang nyan Yasin saboh, ceureumen saboh, pha manok sikrek, alan lom na tumpoe beulukat. Lawan beulukat ka tumpoe. Lagèe ureueng mon kheun, lawan malam uroe, lawan jiôh toe, lawan deuk troe, lawan beulukat tumpoe, lawan inong lakoe. Meukai lé. Baru taroh keunan lé. Nyan, lam idang dumpeue nyang peuduek inan geukheun sikrek teungku, neupeusilahkan teungku. Geucok madu saboh plôk peuduek ikeu teungku. Hai, ho nyoe.